Prezidente Repúblika José Ramos Horta triste tebes haree kondisaun Amu Domingos Maubere, ne'ebé daudaun ne'e baixa hela iha Hospital Nasionál Guido Valadares, ne'ebé ho kondisaun krítiku. Xefe Estadu hato'o sentimentu triste ne'e hafoin hala'o vizita ba HNGV, hodi haree direta kondisaun saúde Amu Domingos Maubere iha fim de semana ne'e. Durante ne'e, ho tulun husi governu, Amu Du Maubere bá halo tratamentu iha Malázia dala barak ona, maibé finalmente doutór sira foti liman no haruka fila fali mai halo tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Portantu, iha Hospital Nasionál Amu Maubere bele tuur no rona, maibé la haree no doutór doutora sira mós halo check-up, ninia fuan di'ak hela no normál, só ke iha inflamasaun pulmaun mak perigozu. Nune'e Prezidente Horta triste tebes ho kondisaun Amu Maubere ne'e, tanba Amu Maubere nu'udar erói ida dezde tempu luta, figura ida simples no maubere duni, no nia mós sempre defende povu. Rona avó Amu Domingos Maubere, nia bá Malázia dala hira halo tratamentu. I mas fila, rona fila, nia bá dala barak, ho governu nia apoiu, bá, i fila, depois bá fali, bá mai. Finalmente, doutór sira foti liman, doutór la halo tan buat ida. Agora, iha Guido Valadares, buka de'it halo tratamentu para estabiliza. Nia sei rona, maibé la haree. Ha'u bá ne'ebá, tuur ho nia, ko'alia, nia rona. Nia hakarak tuur tiha. La'o tuur, nia hakarak tuur. Sira dada nia tuur. Depois nia la husik. Ha'u, nia tau nia toba fali la tuur. Nia buat mana ka tuur iha kama. Ha'u tenta de'it, maibé ida-ne'e triste loos. Tanba Amu Domingos Maubere ne'e erói dezde tempu luta. Ema ida simples, simples. Maubere duni. I sedu demais, sedu demais, karik doutór sira iha Hospital Guido Valadares, sira tau matan di'ak, i médiku nia akompaña 24 horas, ohin sira halo check, nia fuan di'ak hela, blood pressure ne'e mós normál, iha infesaun pulmonár, pulmaun iha infesaun, ne'e perigozu, i medikamente, ha'u la hatene se bele halo buat ruma. No Xefe Estadu mós husu pesoál saúde sira iha Hospital Nasionál atu tau matan hodi halo atendimentu no akompaña Amu Maubere durante oras 24 nia laran. Reportajen de Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.